Mambi yw Jules, a hi yw Mambi, Anita, sydd, by the way, y mam gorau yn y byd. Mae hi'n amazing carer ac yn dysgu Cymraeg. Pa mor wicked yw hwnna? Mae hi'n really loved up gyda beds. Gogyw e, ond mae'n oce. Okay. Mae'n lush gweld hi mor hapus, ond dyw bywyd beth yn simple gyda mam fi. Is bed wir? Be? He asked me to move in with him. Mae'n an awesome! Whoop-de-do! Ideal! Dwi rioed, yw licio'i. Ti'n mynd abod i? Ie, yn Sir Fôn. Pe? Cyfres newydd o Anita cyn bo hir ar S4C.